Sonsi dwar baguri lakhain kora tra constituency kaparlo dolamara along pini angel sonteron pen puthot pherangke amai kangni bangso pherangke amai kangni nang ko kalam theke lapuhelo kedam tangar ni nilitum pherangke amai kangni lo lapendet puthot dwar baguri constituency BJP mondoratum pherangke amai phasi niliphan lamthe nangwailo sitame lake chokche athema nilitum delimitation puthaksi kaningje tangte lake rada kisung krongji abidilo lasi lake chokche pusi ki jong tangte nilitum ki chokche loma lake rata chinilo lapen ison ke duar baguri lakai gora tra constituency along ke develop piglo lapen ke MAC mate education Richard Tobi ke claim tang akam an ke ro pipe pusi nagipu te kolo ke claim tang ke dolamara atowar ke claim lo ma dai thor atowar ta claim lo ma lapen rong arlo atowar ki claim rong arlo at claim lo ma rada kisung ke lahai hello inut bahini aphan hemso ki pikrai le ki claim kali rada kisung ke towar hello tangte hemso ta PG lipute adon tinta pirep non tangte hemsota PG pute adon tinta pirep non pachetang et non lata claim clay lasi kupulo kero po lasi lahai aputhak chini pa menangji tangte pharangke athengno kaningje alam arjusnang so la media person tumhan la lo ne pini puthon nan tumhan ang khang tu nang ko ke la no chukidam tang ni news pilo LD aputha ni tum boka jan LD sia prang dodon bom sitamin non bang ke harokat LD sia pipon ko la so putha ni news pidera phi itum kaching hon VDC chairman bang ke Richard Tobi aphan MAC Richard Tobi mate division EM Richard Tobi phan aku pita paret ni a ho kalam se ni je ni pachu bai be pini sitamin ni nang tumhan lap it hita pachu bai be a ho kalam se ni nang than je harokat LD alang tumang pulo je harokat LD ki just food si jokun chon be jiku bun ma food chok chi la renew office anke la ke aprang ateng sinuniang si chido chodipu la ni tum asap ta proyon de la pen chidon de VDC chairman sar ko rong phar ke ningje alam ke lega asap ta ni tum chidon de the tor baguri raki kopi pona pote itum ka byangong CM Dr. Turam angho pen ke ningje kali la solam ki la pen ke itum local ya education Richard Top yang ho pen ke ningje kali la solam ki la ke itum that VDC chairman local itum dorbagri VDC chairman sar ko rong phar ke ningje pulo ni tuma asal bisa se lagi bisa se lagi itum ne la pen ke je harokha de ke non bang ke je itum ke renew office an ke mane khang akisungo belo khang ta problem ave pusina pu ঠিক আছে তো হ্যাং প্রবলেম বে পুলো তে পিনি এডুকেশন le na pani alang tu press meet pa chipinon itung ka biang long CM le press meet pa chipinon inte la pen ke MIC ricaw nang pupitar are pupire po atheni tum jok si state long jok si tum chidani pute himanto bang si tum akoi pipo ka biang long arar phanjong si chisong pi pute ni tum CM turam ro hang sa akoi pipo la pen ke MP horan sing be sa akoi pipo la pen jong si central la phanjong si tum chisong pi pute la ke mudi pen amit sa phan si chisong pi pono ni tum ke dak dor bagri akitu ka kisung kulote la ke itum representative ke la ke gumalo MIC Richard Top bibo education bo inte la phan koi ki pute ma phan si koi alang ke tik ya pi polo alang ka chini dum di polo je ali hapuna bi pun koke alang nung chini de kusonte la ke itum asapo vid itum lokela leader soman arjuji akwalang chini dum de kusami la ke dolomra ra phan lang plot si claim sar ko rong phar phan ni tha lang phan ki jong dam ka be da so prang ni media pi ke sar ko phan da koi ka pak dolomra ra phan da koi ki ni kami nongke VDC chairman si alang si adai chende lo recent lo lagi politik sange patu lagi jenon jugidam tang la haroha de lo nang pipon ko ko lagi non politik sang patu lagi non MP election prang apot sila tumang ke je kachikrong ke je lake thang ka phere be thang akheng no be kilos ave dor bagri ara ke lagi politik sange patu pa mikka lagi lapen galang tumpulo je MIC Richard Top bifana pupire punang kokji lagi ante MIC Richard Top bihano dor bagri pe representative ke lagi alang hano inut education lo ate right to speak right to speak wala ma gala article 19 long long sipiko lo lake Indian constitution lo lake nitum jal right ta mi nitum chifai lo lake aja kongdo nitum la sini tum pulong bek nei lake MIC Richard Top tek the la salang EM arpu ben jiu nei lake alang tek thi binok la pen development alam da alang pulomati je development da nitum
pipigo kulo development ni tum teglong le dorba ni hang tek plop ni ta dolom rasi dulu tapi non ni jo reyet lang ko na lo develop je akiro bis tu isi ini development gitu ni ro people to je alang thokno be statue wan lo jomli thon statue nang kimpilo la pen ke culture complex ahem nang kimpilo open gallery nang kimpilo lamde lo ma development ke lamde lo ma alang tum chi samne ni kan trok chokalo ni kan poem isi alang ni kan poem isi choet pen non ko education yam non ni kan si chokalo this le hisab hoito nikan silong 365 days to nikan silong 365 days pute non 6 year chokelo pute 1 days to 2190 days to that 2190 days pute alang tum chima tha to 1 days to ha development ko lo ya ha rat halang tum chu kitam tang itum ka chiso huni ke se klembo mu ka chiso huta je ha la dipluso ta dura phanje dilong ave towar ave kwalam ni ke chiso pi karen bi punya ho lam sin ni ka chiso je hala suta pura town chairman tum media ko pitu dia development to pigo lor bagria rat ke development to pigo kuna development si dolo ni ma ho si gini je jalang tum ke paklam dia dilo je development to pigo development ave dolom rake development ave joni si non ni tum tol murara tum kisung lo ni tum pini cicak ni pinano la sini direct uji jalang tum ke dor bagria rat pan dolo murara tum handa job ta pigo ku je mawlo Clinton timu alam ta paklang kon lo vini di alam ta paklang kon lo aku la pen bilison rong hang alam ta klang kon lo sorong sing hang chu alam ta klang kon lo lai du man sapuri ke pi ke aki joy kali ni za ke ni 100% fruit pideji laki kini lak pen kina minut bahani tum kina bang do chatok bifan si poisa ki thok pen si ki thok nang setan laki alam tum ke thek am khang talent pen jalang tum ke det exam che pa pasun lo che det exam che pa pasun der phanda alang tum permanent ki chipada mi phanda poisa pinang se lai ko pi lo laki ni tum chi ni phe ni tum ni je po tum ang se lai tum ni tum a ko borong je poisa pinang ko angel pu ni phanang than bek laki ni tum 100% confidence laki la pen chot kalilang no ni tum media pilo dolomura lo hijana phansi nang pachi bhongare nang nak non ke je vidisala MEC Richard tok bikire la ankere je nitum dolomura lo hijan phansi nang pachi bhongre je non pini ke nitung yo VD chairman da nitum rong isibe nitum puriar family dolomura rat chop nitum korte ta ho ipunu pinu tumang se ekdom puriar nang se la tumang bong phansi nitum han midyang long se nang pachi dan nang pachi vare ke ali kilong malo MEC Richard tok BD son ye alang se kor poisa ke alang corruption puriar lo dor baguri ara phan pa develop ta moida pu council pen nang ke toy poisa an ke alang pocket chi thap lo I am building I am chiki maret lo jonon ke ha la si la ke chokchi MEC Richard tok bifan ke la ke uvek ni ya ke right do ke ni tum right do ki punya right do posi ni tum pulo non ke VDC chairman sa ko rong parpulo ke pulong li la ke right da bitu ko pilo right di right do si lagi ni tum punang veki lagi itu mambong itum ci defense reji ya kambelo media long itum ci var reji kambelo itum hem ci tiboket lagle jong si ni Richard tok bifan pu ke pulte alang ni panik bar phone call check on nang khanon kali pute ni hem da tiboket mati ni hem bangon cingi ci thanang mati media long si alang tum lam nang palam nundet non dudam tangta la ke thanga problem ve ki sunga be ajar ve la si supi golomra rat mo ci langul non election na patu phansi non alang tum puje renew circle office ke la ke la sinuniam si dopo pula ke dia sabla bisa ke la ke VDC chairman na hoben si ni je chot alam chot la ke Richard tok bile ni je kali la turam nong hang lagi ni je kali la ke la si Richard tok bi la pe tum party BJP workstar tum non dolomra long ki doara tum tala ke manguturi kumani phan kiso pen suri hini pem pilok suri pho pilok kumani tum jo